Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗ Иван Исаев пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра республикӑра вӑрмансен пысӑк пайне арендӑна панӑ. 45 пин гектар ҫӗр лаптӑкӗпе уйрӑм ҫынсем те, муниципалитет учрежденийӗсем те усӑ кураҫҫӗ. Анчах арендаторсем хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫлама васкамаҫҫӗ. Паян 29 организаци пысӑк парӑма кӗрсе кайнӑ. Лесопромышленная компани пӗрлешӳ ҫӗрпе темиҫе ҫул ӗнтӗ саккуна пӑсса усӑ курать. Патшалӑха унӑн ыттисенчен нумайрах, 15 миллион тенкӗ тӳлемелле. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви суда 46 тавӑҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗпе йышӑну пур ӗнтӗ. Халӗ парӑма шыраса илеҫҫӗ. Виҫӗ ҫынпа ҫеҫ маларах тунӑ килӗшӗве татнӑ. Михаил Игнатьев мӗншӗн ыттисен тӗлӗшпе йышӑну туманнипе кӑсӑкланчӗ. Муркаш районӗнчи тӗслӗхе те аса илчӗ вӑл. Унта муниципалитет ҫӗрӗпе усӑ курнӑшӑн арендаторсем чылай вӑхӑт укҫа тӳлемен. Парӑм 8 миллионтан та иртнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакнашкал тӗслӗхсем пирӗн тӑрӑхра пулмалла маррине каларӗ. Арендӑшӑн вӑхӑтра тӳлесе пыман ҫынсемпе тӳрех килӗшӗве татмалла. Канашлӑва вӗҫленӗ май Михаил Игнатьев финанс министрне Михаил Ноздрякова ҫӗр лаптӑкӗсемпе усӑ куракан ҫынсем пирки тулли информаци пуҫтарма, вӗсен парӑмне палӑртма хушрӗ. Ӗҫе пурнӑҫлама пӗр уйӑх пачӗ.